Aliwuliza bali abalinzi. Ojasasula sente ena. Kirungi kyokola okuba nga oli kwa Y Media, mwebale kutugobera nga mubana mboozi ife ku YouTube, kitwizaamu amaani era tusaba abayaka bakali ku subscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Don't just stop at watching, we request you banange subscribe, subscribe. Why would you just go after watching our video without subscribing? So musubscribinge bambi. Nga bwe mbakobeire tuli ku followinga naddala abantu abali kuyingira mu magye. Of course you know very well that there is a recruitment of soldiers aba bali kujja okukola mu UPDF. So nga mu bitundu bino wano wendi ndi ku Iganga district headquarters, era nga district isatu, abaana baidde okuva mu district isatu omuli eya Iganga, Luuka ni Namutumba. Wabula ekiriwo nti bali kwenda jasa abantu nga 90 oba nga na babiri, kitegeeza nti bali kwenda abantu nga 45 buli mu district. So embeera eri wano eri nti waire nga bali kwenda abantu batono, abaana abaidye bangi, abaana abaidye bangi. Era tuli kubona nti abaana bali kugezaako okwenda okulwanagana n'abajasi nga bali kwenda kupenetrating, nga bali kwenda kukozesa force okujja batyameere oba oli awo. Buli kintu abaana bali kubagoba baira, abaana babagoba baira. So abaana bali kwenda okuyingira amagye, era nga twogereku n'abaana twabuuza tuti bali kubagoba mu gye, lwaki temujja ne mukola ku bindi baakati? No embeera ekaluiba mu kyalo, ate oba oliawo kajje bajje mu magye bakube enkebete. So embeera etyo weeri wano, wabula nga amawulire gatuweene nti abantu bangi abagobaibwa, abo babe baidye wano okuyingira amagye, abaana bangi babakubye baireyo, wabula nga obuzibu obusinga buli ku mpapula. Empapula bakaati empapula daibwe dabikwangala, ati bafojinga bafojinge, then ebeereyo cases edindi naddala edda national ID. Abaana abasinga baza national ID, era nga edisinga daagwa ate abandi tebafuna. So waire abandi babe bagezaako okujja ku munira babawa ebipapula oba supporting documents, era tugire okukibona nti amagye galobye ebipapula bino. Abaana bali kubakawanga ati mujje nga bali kwenda national ID yene original. National ID? Kebera, kebera neibawo. National ID? And it must be original. We all have original national ID? Some people, I don't see your hand. National, reach up your friend. Toka hapa. You don't want to dance here. Toka, uende huko. Nenda huko. Huyu anaenda wapi huyu? Huyu anaenda wapi? Huyu anaenda wapi huyu? Huyu anaenda wapi? Go home, go home, you don't have documents. No. Why are you bringing confusion? The person is supposed to carry papers. How many? How old? Now we are registered nurse and you left the papers. We can't consider you. Because if you had a paper, we would forgive you. Yeah, next time. Aya, these two lines. Show us, show us. How old? That will disqualify you. Huh? You know what? How old? 30? How old are you? Kuramba. What did you have? How old? You will have ID. National ID. Hello, Sigo, psychiatric nurse. Let me leave you to medics. Huh? Ah, this one we can take this one. You want psychiatric nurses? You go, Afande. Ah, you go. Afande, go. Eh. And then you? You go. Which course did you do? Nothing. Where are you going? Situka, situka. Simama juu. You go. Mumpe wano. Mumpe musigule. Genda, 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 genda. So iwe ng'oli eyo ng'obambi oza national ID, kiba kirungi okujja okugifuna, naddala nga ekiseera kikali kutuuka w'oli kujja okugendera. Buli ssaawa eno abaana baidye nga baza national ID, aye bali kugenda ssaawa eno. ID ali kwenda kuyingira mu magye, aye bali kwenda ssaawa national ID, tasobola kujja kugiprocessinga. So eyo n'embeera ebairewo. N'ekintu ekindi kyembwere nti ku mulundi guno abali kwenda ino abawuulu, abali kwenda ino abawuulu, abawuulu bali kukatale essaawa eno. Tugira okubona abafumbo bakubye nga ati obaga kugolola, obaga kugolola, obagazaala olina famire ejja. So bali kwenda abawuulu, era nga tukujja kwogerako ku n'omwogezi ow'amagye bambi atukobere lwaki bali kwenda eno leero abawuulu, kyama kye kiri mu bawuulu. So nebyo, so eyo embeera ne embeera etyo webeere gano, wabula nga abagobe babe bali kukukuluma ate buti baje bakole ki, baje bakole ki, baje bakole ki. Tutwidi aifa tubaye tukuba kwa amagezi nti ebyamagye babiremye, kuba abandi babenga n'emyaka gyabitako nga bali kwenda 18 ku myaka nga 30, aye nga abandi ba 32, aye nga bali kwa tuje tukole ki, aye tubaye tulikuba kubanga tuba oba oli awo mujje ku munsi edobugalabu mukube ku kyeyo, mujje mu bwakadaama mukole sente. Buli kaseera tuyidde wano nga tuwenda okurecruitingibwa, bataakukyebeta emyaka. Bwe bataaku emyaka, ojja okumaliriza ng'emyaka ate kugamba bakugobye. For example, saawa dino bali tugola myaka 3, nze ebyange bikola 3 nakutya. Aye omwaka ogwo bwange buti obuzibu bwa bwani abali kurecruitinga abazigo bali kurecruitinga. Yes, kubanga wolingirira wano eno n'emyaka 3 n'ogwo namulala, aye ekiseera kijire nga kyetooloola, ndida bangoba, ndida ndirayo, ni wano already bakukoba mbu emyaka 3 nakutya namulala. Of course mba nsobola n'okukola. Ki lwaki oyenda ina amagye okuyingira amagye? Amagye nenda kusavinga nsi yange nekisinga my motherland Uganda. Yes, nenda okuba nga nsobola okuba nti nteekateeka Uganda yange, n'ensonga lwaki mbe ndikwende n'amagye okusobola okuba nti nkuuma Uganda wange, maama wange. Buli ki kyoyinzaako bakugobye emyaka gyabitako? Nze am a performing artist, I'm an artist, performing artist. Ni musajja muyimbi. Bwe mba nga ndi musaadha mwembi, nja kujja ngeme maike neyembere. Yes. Ngobye lwandaga muntu, aye newandiisa 2017 up to now nzi bakali kumpa gundi ndaga muntu yange. Awe najja kunira bampa olupapula luno. Bankoba this is the confirmation what form which I supposed to use. Kati ndidye bangobye ni gundi ni form gye nawandiikiza ku yino ndi nayo kubeera newandiisa ndaga muntu. Ni gundi ni namba bampa yiyo. Buli kikyoyizaako? Anti kati bangobye kati tiri kuba byona byona mbeire ndidi nti ndi nabyo. Okay, briefly you tell us in English, why have you been chased? Because of national ID, but I have the confirmation what form from the NIRA. Did you show them the form? Did you show them the form? Yeah, I showed them, but they just chased me away. But we hear the information from the radio and television. They say if you don't have a national ID, go and get the confirmation letters from the NIRA. Then you go with that what letter. But they just chase us away. Why do you want to join the army? I want to protect my country and keep peace. So now, where are you going after being chased? I don't have anywhere to go because I don't have any work to do. I'm just here without any work. Bakugobye gwaki? Nze bangobye. Twidye batukoba nti oba ozira stamp ya district yotyaimemu nga okutandika ku LC1 fuluma. Aye nze stamp dona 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 didi paka wa DISO ndinado bangoba mu race nti ijja kubya nze tidi lwaki bangoba, aye buli kintu ninakyo ne national ID no. Aye ekingozesa tikidye kuba stamp dino wenfuna stamp ya LC1 yata ku namba y'esimu kitegeeza nti LC1 and D nze na ndikirizibwa kujja mu race nafugana ne banange. Empapula kuva mu NIRA kyekinemesezza. Aye wobona nga ekyo ebeera ensonga okulemese. Si nsonga kuba ne photocopy ya ID njirinayo. Kikuyisiza kiki okulemesa? Era kimpisiza bubi. Lwaki obadde oyagala okuyi? Lwaki bakugobye? Basooka ne barecruitinga Mbale district, nze ndi wa Mbale nga kale siriiyo mu district, nali ndi Bwikwe. Kakati nagenda okuwulira nga bamaze okukola ki, okurecruitinga, kati ne bangamba nzije Iganga, kitegeera. Kati nakajja ate bali kungoba, tebanaba nakumbuuzaako ekyo ekiriyo. LC leeta buli kimu byonna embeera. LC wano leeta byawa? Ebyambale. Bakugambye ki? Njagadde okuyingirira wano naye kati teri kyebangambye, bali kungoba bugobi. Kati genda Embale. Embale bamala. So ebyo nebyo embeera webere, aye nga mu kaseera kano leka negaitibekwo omwogezi ow'amagye naddala mu bitundu eby'Obusoga, Afande Kabona, ayongere okutukoberako ku bintu bino, tumubuuzebuuzeeko ebibuuzo byaife oba oli awo iwaali eyo byewandiyinza okutegera naddala ku kuyingira amagye, kikyoteeka okuba nakyo, era batukubire lwaki bali kubinga ino abaana baife abali kwenda okusavinga eiwanga. Tutukulimbye oli kwa Y Media, era nkajja mu maiso n'emboozi eno ey'okuyingiza abantu mu magye. Ebiri gano bino na byakatemba, abantu baidye bangi nga usukobeire, aye abasinga ebintu biri kubalema, tuli kubona nga abasirikale abakuba ati mugolole waka. So ndi wano n'omwogezi w'amagye naddala ku kibinja kino, abali kwa recruitment eno Iganga, Afande Kabona, ayogereko ko niife atukoberekobereko ku bambi. So Afande, nga muli kutwalamu abantu abaana baidye nga bali kwenda kuyingira magye, nga muli kugoba abaana bali kubanga ebatuka busonga butono bwe muli kwegemyagemya mbu iwejja iwejja ki? Webale nnyo ssebo. Olunaku olwaleero tuli wano tuwandiika tusunsulamu abaagala kuyingira UPDF. Kuyingira UPDF ng'abaserikale abakuuma byalo, oba kuyingira UPDF ng'abantu abasoma science courses, ate abo bajja kuba nga bayingira eggye ery'omu bbanga. Naye waliko ebintu byetwagala bajje nabyo, ebisaanizo byetwagala bajje nabyo. Kati abolaba nga tuzayo waka, kitegeeza baba nga tebiwera oba tebabirina. Oyinza kusanga omuntu aze wano olunaku olwaleero yamala senior 3, ate kuyingira ng'omusirikale owa local defense personnel twagala senior 4. Naye amagezi agitumuwa adde waka asome emyaka 2 oba gumu, tujja kukomawo tumutwala. So Afande we nawo nga tukali kweyongerayo ne tutukobere ku mulundi guno mwenze bisaanizo ki? Twagala omuntu kuyingira oba musirikale mukuuma kya local defense personnel, oba kuyingira ng'omusirikale owa science agenda kuba ng'ayingira Air Force ya UPDF. Twagala abeere munnauganda alina endangamuntu, twagala emyaka 18 kutuuka ku myaka 30, twagala abeere nga tali mufumbo, talina famire, twagala abeere n'obulamu obulungi nga si mulwadde. Naye ekirungi tulina ttiimu yaffe ey'abasawo tutambula nayo ejja kukola medical examination. Ni bano abe LDU mwena bona mwenda nga na bafu, nga bawulu. N'aba LDU twagala babeere bawulu nga tebalina bakyala, tebalina famire. Ate ekirungi tubafunye kubanga tutwala kuva ku myaka 18 myaka 30. Kati obeera ng'okyali mwana muto awo oyinza concentratinga nnyo mu bya training ekinamagye, naye ng'omaliriza koosi omaze, bajja kuba nga bakkirizibwa okufuna amaka amatuufu ne bawasa. Kati ezo categories, ate tuwandiika n'abalala bano abaasoma ebintu eby'emikono. Yes. So Afande, tukayogerako era enjaka kuwera irala. Ndi wano ku LDU wano. Abe LDU bali kujja kukuuma byalo byaife. Muli kujja kuba training abamale bakuuma ebyalo. Lwaki mwenda abe LDU nga bawuulu? Wano gwe tuli kwenda. Abalega bali kwenda kutegera lwaki bano muli kwenda nga bazira bakazi? Ekikulu obutwala abaana nga bakyali bato nga tebanafuna maka, kiba nga kitegeeza tebalina responsibilities nyingi waka. Kati obagenda ku training yaffe y'amagye bajja kuba nga baconcentratinga nnyo mu training n'okuyiga n'okutegeera ebintu byaffe ekinamagye. Naye omuntu obwogenda n'oleka waka famire yo, n'oleka omukazi ali lubuto, n'oleka omwana nga mulwadde, kati obanga otuuse ku training ne bakukubira essimu ne bagamba mukyala wo ali lubuto ali Mulago hospital, oba ng'azadde, oba mukyala wo mulwadde, oba mwana wo mulwadde, kibanga kitegeeza concentration yo mu kilaasi oba mu field ejja kubeera ntono nnyo, kubanga obanga olowooza nnyo ku famire yo, kubanga we are human beings. Ekyokubiri, tebayinza kukkiriza kukomawo waka kulabirira mukyala wo omwana wo, kubanga twakujja mu kyalo nga tukugambye twagala abantu abatalina famire. Kati obona atulimba n'ojja omwana alwala tojja kukomawo, kubanga bagamba ekijomanyi kinyaga bitono. Kati tolaba twagala nnyo abaana batanafuna maka tubatwale nga tebalina responsibilities z'amaanyi, tubatraininge, baconcentratinge, bamanye byamagye, bakomewo bakuume eggwanga. Obudde bujja kutuuka obutuufu ne bawasa ne bafuna famire. Okay, afande tufunyemu obuzibu naddala tulikubola nga abaana bayomba kuli eyo, naddala ku ky'empapula. Omwana edda n'empapula de nga yasoma, aye mbw ali kutuuka nga nomwaka muti empapula nfu, mutegera ku ky'empapula entuufu, ate nga empapula edindi tugiire okubona nga ebintu biri satisfied, nga isomero yeyasomera yasatisfyinga nti empapula edo omwana yali yokuyasoma, aye mbu bali kubawanga empapula imwe abali wano mbu mwadiroba, so ki bali kuyombanga eyo kumbali, so twenze otuwabulemu oku wano. Webale nnyo, tuze na tiimu y'abantu abategera nnyo ebintu ebibigirize ku tiimu zaffe. Kyekikulu nnyo. Certificate enfu n'etali nfu tuba nga tugimanyi, kyekikulu nnyo. Ate ekyokubiri, kati nga National Identity Card ku tiimu yaffe tulinako staff ava mu NIRA, musirikale waffe. Tuze ne mashini, tulina ne mashini ya NIRA wano. Kati noba oleese identity card ngo oyagala kutulimba wagijja Nasa Road, tujja kugenda ku mashini, tukozesa mashini ne tumanya eyo mashini ntuufu. Ate zino screening zolaba zino, ne examination zolaba, gano gakyali mabaga, tandika butandisi. Ku ssaawa esembayo nga bakoze medical examination esembayo, tujja kuddamu ntuba examininga, ntulaba ideas balina ntuufu nga tukozesa mashini. Kati omuntu singa saawa zino atulimba n'ayitawo, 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 naye ku ssaawa esembayo tujja kuddayo ntulaba mashini identity card zebaleese, kubanga bagenda nazo eri ntuufu oba si ntuufu. Kati gano gakyali mabaga, tutandika butandisi. Okay, afande nga tunatera okumaliriza, ayiwe ekiro ekikuneewuunyisa leero kuno ndibona, muli kulingira eno ku bantu abagezi ino, kuba njiira okubona muli kwenda ba first grade abakola obulungi. Lwaki ebintu bye mutandise amagye okugengezaamu abantu abasomi ino buti bali baje bakole ki abataasoma? Ate nga tuli kutya ekiriwo nti abantu bano abaasoma ino n'abaana ababagega abasomera amasomero amalungi, buli ssaawa eno bala abaasomera mu bonna basome, abasinga tebaafuna first grade, aye muli kukoba mugye. So abantu bali kutyamuku nti ababaavu bajja kusigala waka. Ekyo si kituufu. Essaawa zino Uganda ng'ensi tuyina ekituyita universal secondary education, tuyina ekituyina universal primary education at every sub county oba kugomborora. Kati omulundi guno omunnayuganda twatulimbye n'otugamba omwana tagenze kusoma kubanga sirina school fees. USE ya bwereere, UPE ya bwereere. Kati omwana wange tagenze kusoma kitegeeza naga omuzadde omulimu ogwo ng'omuzadde tobutadde mu maanyi omwana kumusomesa, naye singa obuteekamu amaanyi omwana asoma. Ekyokubiri, oba osomera mu USE, ezo ziba secondaries za government, ate government yeleetamu abasomesa, babasomesa batendeke, balina degree, balina diploma. Kati waliko reason y'okugamba nti omwana wange yagwa kubanga yali mu USE, kubanga mu USE tulina mu first grades, tulina mu last grades. Nobwasomera Kampala ayinza kufuna third grade, ate wa USE n'afuna first grade. Kati ffe tusinziira ku general performance, tutwala the best nga balina first grade boka, tusunsulamu. Naye toyinza kugamba nze najjayo emyenda 10 oba 8 kubanga nasoma mu USE, ate nobungenda wansi nimpeerereza we wasomera wenyini mu kilaasi, nja kusanga mu kilaasi eyo walimu abafunamu first grade balimu. Kati naffe tubalansinga. Okay, afande we naawe tukobereko ku kasooka recruitment exercise etandike mu bitundu eby'Ebusoga, naddala cases zikyedde obulwaire. Dhojiirenga, dhimujiirenga mubone inho mu bantu baife. Inhuma eyo twalinga n'ekirwaire kya hepatitis, so tidhi oba ku mulundi guno era mujiirenga mukibone inho. Birwaire ki naddala, kuba kino kituyambaku naddala abaana baife, kuba bano bemutwala abaana abavubuka okweyongera okwetangira obulwaire buno. Cases ki edh'endwaire oba olyagho dhetuli kusinga kufuna? Webale nnyo, nga bw'okimanyi ffe ng'abantu enaku enyingi tutera kugenda kukola medical examinations nga tuli balwadde, naye kyalibadde kirungi omuntu ogende mu ddwaliro nga toli mulwadde bakukebere otegeere embeera yo ng'omuntu. Naye ekyo we don't normally do it as Africans most of the time, kujjako ng'omaze kufuna obulwadde n'ofiiringa bubi. Naye kyalibadde kirungi ogende mu ddwaliro bakole medical examinations. Tusanze abantu abalala balina obulwadde nga hepatitis B, ate bulwadde bubi nnyo, abo tubadde nga tubajjamu. Abalala balina obulwadde nga diabetes, tubadde nga tubajjamu. Abalala balina obulwadde nga balina pressure, tubadde nga tubajjamu. Abalala balina HIV, naye tebabadde bangi, nabo tukiremu. Aye nze kujja kufuira eyo. Ekirala, nga tusanga balina ania. Ania, nawe wenyini nga takimanyi. Leka tumugamba tukuyambye, ezibu okitegedde, genda bakooperatinge nga tukomyewo tujja kulaba nga tukutwala. Ani yaki eri yanire yo mundera gabago eika wansi eno ekibeere ya wanvu wetu. Obaba nga ekyali munda, nze siri musawo by professional, siri musawo mutendeke, naye ebeera ania, naye oyinza kusanga nga tenakula, tenakuluma, ekyali ntono ekyali munda naye ng'ogirina. Kati abasawo baffe baba bakuyambye, bakuwadde free medical examination. Kati ekyokukola genda mu ddwaliro by cooperating owone, ojja kukoma ontukutwala. Ategeera nga alina empalama, lwaki ojja mu magye? Ajja kulumuka atya? Tuwulira ife tutujjanga yo ku training daimwe, mbu mukolesa ebintu ebikalangufu ino, mbu kodi beekulira wansi ku nankani, kodi ku misumaali, kodi balambala ku mabaale. Twegaana awo olega bane aniyo empalama tidi tetulika. Of course bali ngamba kutwala kuyingira magye kyagala obere medically and kutwala kuyingira magye kyagala obere medically and physically fit, kubanga training eyoyitamu si nyangu, naye baba nga bakupreparinga okuhandolinga situations engumu mu maaso. Kyo kikulu nnyo. Therefore tugamba more sweat in the training, less blood in the battle. Therefore singa tutraininga like that, you might have problems in the future. Therefore tubanga tukupreparinga to handle hard situations in the future, so that you can perform during physical and psychological stress situations. Ate no performinga singa obanga otuuse mu kaseera kazibu, oli musirikale, twalibadde toyinza kugamba oti nze mpanise ndemeddwa. No, ffe nga UPDF we don't have that issue, that point, that vocabulary of I have given up. Okay, afande, lwaki abantu mukatwala batono? District ya Isatu okutwalamu abantu ekikumi n'ekyenda plus, kitegeeza nti buli mu district muli kutwalamu abantu nga 45. 45 ng'abantu abavuira iganga lyonka basobe ebikumi ebisatu. Lwaki abantu mulitwala batono? Ekikulu njagala abaana mubawe emirimu. Ekikulu njagala kwebaza bazadde n'aba media n'abantu bonna okulaba ngo abaana baze bangi. Kino kyali nga tekiriiwo mu myaka ey'edda. Abantu baali nga batya kuyingira magye, oba abaali bayingira magye baali bantu bakyamu. Kyekikulu nnyo. Naye kati UPDF is selling like hot cake ku lw'empisa na performance. Kati sigamba tutwala abantu batono, naye okugenda kuwandiika bayingira mu magye wabeerako reason why. Ekyokulabirako, abantu baretiringa, abantu bakula mu myaka, n'abantu balala bafa. Kati n'osanga wali mu gaps ez'okulya. Therefore, nga tugenda ku recruitinga kitegeeza waliko areas za kuoccupyinga ezayitagisibwa okuyingizawo new blood. No, so that tuyinza ku strengtheninga our national security nitunyweza ebyokwerinda. Kati kyolabira tutwala abantu batono kubanga babanga batayarinze sigamba bantu bangi nnyo. They are not very many. Naye kati ubu tubanga tugenda ku replacing abantu abarwara, abafa n'abahumura. Okay, kisembayo. Ekisembayo, kyendi kukoba. Eri ebigambo ebi mu bantu. Eri abandi abakayogera. Nze mbere nkali kubona wano. Aya bano bemugobye nga bakoye ati muli kutoga, muli kuleeta abantu baimwe. Muli kuleeta abantu bayembe muli kuyingiza. Ebintu ebyo bituufu oba abantu bali kwogera lwa busungu nti bamukubye nti jja? Ennaku enyingi abantu baffe they don't normally accept their mistakes. Ekyo kiri very common mu nsi yaffe eyitubeeramu, and tugamba there is no mistake without an excuse. Naye ekyolabira nga tuze wano, singa tubadde nga twagala abantu baffe, twatudde eri mu barakisi zaffe, oba tugenda Kampala, tugenda wa, tufuna abantu baffe. Naye ku lwaki tuze ku district? Ekyokubiri, ku lwaki tuyise abanamawulire kujja wano kulaba n'amaaso gaabwe ne bakapukyalinga? Ekyo kitegeeza twagala abantu bonna balabe ebintu ebitukola nga UPDF biri transparent. Tuli open because maje g'abantu and we are accounted to the people, and our relationship with the people of Uganda, we shall have to guard it jealously. Kati buli omu, because UPDF is national in character, buli district eba an opportunity kugamba naffe abantu ab'Iganga, Namutumba, Luuka, tulina abaana baffe mu magye, kubanga amagye gagwanga. Ekyo emyaka eyadda tikyaliwo. Mukyegeya bulungi, emyaka eyadda amagye gaali gava mu bitundu bitonotono, naye kati gava mu bitundu byonna mu ggwanga, cause wa national character. Ekyokubiri, oba olaba emabega wano tulese abakulembeze b'ebitundu kubeera wano nga ba witnesses kulaba ekitukola, tutwala abaana baabwe abe wano. Afande, kankwerekereze nkutole mukasa nojja okola emirimu gyo gindi. Webali kuwaya kuniye, webali kuwaya kunife ene bagyeta YY Media, tubone bw'abantu bangi ino. Ina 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 ino mukutu gwaife mulungi guno, naddala tutaako abantu abalina ensonga ed'endawulo, naddala era diyamba abantu baife. So tweyanziza, kankuweho kuko omwami oyo kuba yena aliko kwenda ino. So bambi eyo nembeera eri wano. Oyo n'omwogezi w'amagye naddala mu bitundu ebyebusoga, Afande Kabona, nga ayogerako kuniife ku recruitment exercise eno eri kujja mu maiso. Wabula embira nedo abavubuka, ebirwaire bya hepatitis byeyongaire. Ebirwaire bya hepatitis biri ebindi nga diabetes, ebyo wona wona, aye hepatitis endwaire dino tutwidi tuyongere okwekuuma bambi, kuba abandi bakambwe endwaire eno ya bukaba. So tuyongere okwekuuma, tejja kweyongerayo bambi. Ndi Yazidi olusigira owaife busedde mu bikaado. Mayende Francis. Kyalo ki? Prison. Kyalo ki beta ki? RPC Muganda. Hiria, Hiria. Abadde.